abamenyi be kenyoro kiemboga ke gutoka bugichora nsemo ibunge West Mugirango county ya Nyamira koera makongo bagwetera ekero chinguru chomuro West machia borire nseme yo nigo bono bare no mogoko chinga ki barenteirwe e transformer hende enya nigo bairaneirie mbuya gochiase ya BC yekigancha kia NGCDF kia West Mugirango gwetera mujumbe bwenseme yo Steve Mogaka asokobe komokiana kwene kia huna chinguru chestima cheiranira senseme yo yeta ni wangoro kupita nyandoera kenyoro gitu mongolis lakini bona igo turese kenyoro kiembonga ase transformer ito yabe ko yugweru no mote ikaba ke go sarika ase chigwiki vere chaitire lakini asobia di tukekere umuto iyo nyugwerete tugakwana no umuchumbe Steve Mogaka tukamotebia twanyorire michando ga igembonga akaira atwa itukelike gima aba chibundi chigacha mambiaye chigache kene chigatokonya e transform ya veire paka twa roriro muriro bona igembonga kurwa umaega nigo twachandika singe kekenene etingantu bwate kaiga yestima sabantu baitu bare gosia nigo baba guchandika mono sana chisimi abantu bagasinyo sibago chacheri lakini asiri tukori rero nigo tugwakero muchumbo itombia mono asiga akorire baka rentire estime ya abantu baitu bansire kororera buya igo nigo tugwaka mbia mono sana bona igantu bwati muriro uchakere mbonga paka bakagenda bakasarie transformer yarenga arige tiongo nero bakabone kairwa na abantu mbara orobuno bono batujandire mono bagocha bakora ukarapati estima mbonga raiga bakakwanya estima na ndeye sarigete abantu buno batujandire buno bono gaige mbonga bachite bakaibono bono igwaya kwenda geta kurwe mbonga paka geta igwaya ya estima asama dieta na nkuru kansorere nyakundi kenyoro kiane na igembonga yango ditangani nkoira ribagari ogwakero mwishimiwa Steve Mogaka mwishimiwa West Mugirango seito gaiga igatokonyete sana anene kero tokorora transformer kere koros ekorusi ukorwase terigocha yairana ye kwanda yasira pio muriro yo blackout yaba area yo egwaya nere rusiri mata era ini goika pakageta aba ibajete botuko karanje gaki atororere gose na nyare amone transform yatebuye karegetiongo mate aiga konye goto chandegete baroba bwate chindagire babegete chi fridge chiasareka igontu achandika sana sarantu anyore tenene sana nebi beya tware korora nainde ngo omwishimiwa Steve Mogaka twamwira nirimbia mono omwishimiwa Mogaka twamuborire karanje asa konyara ateme atobekere gwaye yende abaibi baibete njama lieta ne ngoro kucharles nyandika gondo yorusen enkanigere ga embonga nimbwata gatinga ga gestima muna kurugese kagenda lakini ekaro twa akobisi ya CDF umwishimiwa na asurugete bwangu sana na koira ni estime mara moja mnabona igando jinga ndamu akire ngambe ya mono